Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro yn darparu gwasanaethau iechyd allweddol yn ei amryw ysbytau a lleoliadau cymunedol, ac yng Nghaerdydd yn cynnal prif ysbyty trydyddol Cymru, yr ysbyty athrofawol fwyaf yng Nghymru, ac ysbyty plant cenedlaethol Cymru ar Chnoa. Erbyn hyn, mae dros 4,010 o aelodau staff yn dibynnu ar gysylltiadau cyflym a diogel PSBA mwyn gwireddu gweledigaeth gofal iechyd heb ffiniau Caerdydd ar Fro ar gyfer y bobl maent yn gwasanaethu. Mae pob achos yn bwysig, a rhaid yr rhwydwaith weithio bydd yr awr ar hugen 7 diwrnod yr wythnos, nid yn unig ar gyfer staff a phartneriaid, ond y bobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau. Mae'r Bwrdd Iechyd yn gwasanaethu 2 awdurdod unedol, Cyngor Dinas Caerdydd a Chyngor Bro Morgannwg, gyda'r PSBA yn darparu cysylltiadau 2 ffordd ar gyfer gwasanaethau clinigol ym mhob ysbyty a safle iechyd meddwl cymunedol drwy un rhwydwaith diogel. Yn debyg i lawer o gyrff mawr, mae'r staff hefyd yn gallu gweithio i ffwrdd o'i lleoliadau drwy gyfrwng cysylltiadau rhyngrwyd diogel a gydnoddau clinigol a busnes, ynghyd â defnyddio gwasanaeth Wi-Fi estynedig di-dal ar gyfer cleifion a ariennir gan ei elusen iechyd. Drwy PSBA, mae meddygon teulu Caerdydd ar Fro yn gallu cysylltu â chanlyniadau ysbytau cleifion yn hawdd a diogel drwy'r porth clinigol, gan wella effeithiolrwydd y meddygfeydd. Ar draws y Bwrdd Iechyd, mae meddygon yn gallu trafod triniaethau gydag arbenigwyr wrth ddefnyddio dyfeisiadau symudol diogel, gan chwildroi gwaith meddygon ymgynghorol mewn wardiau a darparu gofal iechyd cydlynol ar draws y gwasanaeth iechyd. Bob Nadolig, bydd staff a phartneriau technoleg Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro yn dibynnu ar PSBA i roi ychydig o hwyl a sbri i gleifion iau wrth gael fideo gynhadledd gyda Siôn Corn. PSBA, Rhwydwaith Sector Cyhoeddus Cymru.